Bumabai kobong shinui bwtharjaknai nokha talbani chrai rimi deburmani postmortem paimani yagulo tini bini paithangni nairungmung eba bono yakari rohalaikha nukhungni bororok teibo kamangsajaknai mangpili wngkhangkhe bini o paithangni nairungmungo nukliya bumani mwkhang kabnai kwrwikha kwbagwi khoroksabo obahaikino bini paithangni nairungmungo rimi deburmani bwsui busu songsimino eba bini nana dabra songsimino khapang khijigwi kablaijak tei bufa saisung koinene khlai tongjaka buma sokpailia bini paithangni nairungmungo au buma si sak bwtharmaba boroni sokpaijinai buma haini bagwi teibo bumani mwkhang nugiangma bai bwsajakni mangkwthio paithangni nairungmungo haini bai bini nana dabra song teibo kha khamlai teibo kablaikha kwbak jerebui obahaikino sanai tubumani je suiro hormani abonolai kebo yokmanya tamosrai tamokra kusu jotono sakao tongnai bini musungtwino ongo obahaikino rimi deburmani bini langmabo bini amani thanino rohornani obahaikino sui haikaba sanai tubumani ba bini mabaino bwtharjaknai nangkha haikaba mabaino kobong sinui bwtharui o sungsano yakarei thangmani nangkha belaino khairima singsa mangpili obahaikino tini bini paithangni nairungmungo bono kasto khlai paikha haikaba tini siming bono tei o sungsaro nukliya obahaikino yakarei rohalaikha belaino kha khamjaknai mangpili haike nainedi lukurok norobo tamsaka tini notice tv ni mang अच्छा भाई काबी तुम अब ताबड़ी लेंगा ना लोगे Tamo tuna ni bagi to. Ta bulan borta lagi na. अच्छा भाई Kalau bulu tangki. काबी तुम अब ताबड़ी लेंगा ना लोगे nini nukungo nini je hamjak je nini sukno nusukno je kobongmai sincera buinai btharo mane abo buba haike btharga bosajor te kubui gothna abo pula tamang kha ke saikna de Ko phunke haise ang gija thalagi nai bora bosairok draba rai phai drop bigang bu gwal dut sanai phaimani dut sabliya musuk ini talang khangsi nai musuk talang nan sekang sukno desa bamai ri haran dijan ini borok kanjak sumjak ani obsake phainai sudo kanjak noita bajika ini da thalaji ini sukno thujak ni so tam tu botini basaya asau ti din ke basau na basau sau warang muniman samai kokak eng drop tabo engkai wala ma kari chulai ma kari o a sugno thujak ni sawa a kotono ke kisa yate koton di ke asug gitu asug nyai u khlai chongta ri rokna bal khlai engke sarai thimani kentoi gothoisi a samay sung khel kari bala saimi ata omoni sai sikang a je thingane je btharmani je kthoi omoni horogo kono ko banglai mung na tong nong themli rogo oban sarigo shonibar bla shonibar sarigo sugang ma sengra thangi monoi samsam ro roinai para khlai ke monoi ke monoi u jang kha bam jak lang khang bai ke bose phungai nai
hai gotana nglai keba boro a dino horo kono so wala ya so gogmang lai ma kering ketam ke ma ke pathalai ma kalai kha angmo hamjung no hamjung nung ke ni na hamjung no da sato pitu da khai maya khalai dong je samung no mong ke bang kibise ya boso bisang bo hai ro khalai ke ba नोंनि ने हामजोंनो साथमा रत दा दं krai sing hamjung sa je ko parapur ni boro sing hamjung ba yang bung ko thai khoja ga jong ang hamjung ko tung ma ni nyai hamjung kise ko tung hamjung khani nyai nini sajla omit de bormano kai puro kono mane kebong mo wala sulai ro ngai jak da krai sing wala ya sing buibe boro hamja ka kai jak na nalya kai janro boro hamjung lai na layo ke hamjung nai sing kai khata kai man bara mate sarai khoroksa sing ya ko kai boro juta ngi thaga nok alada knok ni abihing no birong no jurasana para emne ke ni hamja sujitra de burma ni na hamjung lena bini ngaka bokro rok agir ko boba hai mane bokro samni bokro ko sab hablai tong ma he mane baksani to bokro kaisa kharap tongo ma ama hai rok da ama hai sau tam ke thamsi kutung kisa hani angke ma hunu nong ni mani ro kisa khitara go ubora go uboni moteng ja ke hai rok ta ke thamju kutung ba thamju ro ekdin hele ba no wan subi tong ta emne ka ni nusuk tong ni joma ko jona nusuk khon ke ani mang utak khine be ke mang mang ko obo masa ko ba beri mang na beri mang ni ka kanor ps ro ko na efiat da khai kya khalai jagya karon ni nukhungo kaisa khoroksa borok thilai thanglai ngai tongo thoi tongo nor ko tamni bage efiat khaya khoi tongo je ko khalaiman karon tabo no sung ubung khata thilai ga porichoi ubung lekta kes sing ngang ke tabo nor thana efiat khaya na nor omo tamu nong mo tam area khobja mo moram podo para hintasi sabore aro sab emile sab tongmani aro emile to tabo sini tipra mathani hisabe hoyto koma dang kha kisu oro ne mdc ngang ke ma songkor ang ase sasu me ata to sugo sasu me ata tapsu jora nini je suk thoi jongmani hediba tapsu jora kebo phajana phikya parambok to phainai phayo nini mdc emile nini parani chairman rok phajana phikya borok le phainai phaya borna sung janago bi maya ba ke nokrok sarkar theke hapang theke nokrok daman সরকার নং মামানে আনে ko anogono bono juda sa sinai hinai alka sa sinai bono